«Воркутауголь» видзас войвыв кар сӧвмӧдӧм могысь 400 миллион шайт. Петербургса экономика форум дырйи республикаса юралысь Владимир Уйба да «Айон» корпорацияӧн веськӧдлысь Роман Троценко кырымалісны содтӧд сёрнитчӧм. Талун «Воркутауголь» регионын изшом перйысь дзик ӧти овмӧс. Сійӧ оз сӧмын вӧдитчы регионса му пытшса озырлунӧн, но и уна во сӧвмӧдӧ карлысь социальнӧй тэчас. Выль сёрнитчӧмыс петкӧдлӧ, мый овмӧс водзӧ кутас нуӧдны тайӧ уджсӧ, а регион отсалас збыльмӧдны компаниялысь инвестиция проектъяс. До конца этого года компания вложит более 400 миллионов рублей в Воркуту. Это в развитие здравоохранения, образования, культуры, спорта. Ну и всё это в целом будет создавать комфортные условия для жизни в Воркуте. Овмӧс кӧсйӧ ньӧбны карлы ӧкмыс ворсан комплекс, а нӧшта кыпӧдны ландшафтнӧй парк, выльмӧдны Заречнӧйӧ шойччан база. Водзӧ кутасны дасьтыны Воркуталысь мастер-план. Буретш сы вылӧ кутасны подулысьны кар сӧвмӧдігӧн.